isutik kay kayat ko nga pagyanan. Ta isu tinaka-inakak when nagpaisong ano agbiyahe kami. Aglagto agtaltek tilugan ni masapul na pigsa ti makina. Taadu ti sangat na kalsada. Ti pagnaan ketadu nga likaong gobyerno umay kayo katumulong. Tamasul barti dawat mi problema mi umayo kung maaksyonan. Dakil met katipanagyaman mi opisyales nga agseserbi. Kadagiti adu nga sakripisyo manggitubaw ken nagbirok iti pundo. Kalsada kumaket pumintas tapnuing kami met mapadas. Ti agbiyahe na ginawa ken nakarelax. Tay saan ko mamet nga agrigrigat nge madamit keti sa kabasit. Panagduras gapu agsang peta project. Bantayan tapnusan nga makupit. Taday ito iket pagsayatan. Nua dati maubra nga libre. Adamit timpuyog ti umili. Uray no awan ti tangdan mi. Agtitinulong kami metlata. Isu nga uray adat pumanaw. Adanto ti inapagsublian. Tamayat nga talaga dito'y ayan ni. Uray no kunada nga adayo. Kanayon nga ibagani nanang ko. Anak ko dim ko maliplipatan. Uray no sa dinot pagkadanunan. Lagi pem to'y lugaran nagapwa.